kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilombe kulinji kumzuzumba nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuchibaji kuti wasaruka kulilabe nanga wasolora ledesiyaodesha chirukuko chuyena panji nangani zonyadisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta waduka panji nanga watenzile dio kukuliyani kulinji tikudalila ino kulinji Amalawi kulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilombe kulinji kumzuzumba nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuchibaji kuti wasaruka kulilabe. Mawa bwino kwa inu nonse ndikulandireni ku programu yathu ya lero lachitatu pa 5 November 2025 imeneyi ndi programu ya kulinji. Mvula yayamba madera ena kuzomba nde yayamba ndithu mwamkokomo ku Blantyre patali ndi madera ena ozungulira makamaka chigawo chakumwera. Alimi nawo pano akuyang'ana kuti kodi mbewu tigule kuti ndipo pa mtengo wanji, nanga feteleza timpeze kuti, tipindule motani kuchokera kuboma komanso tipindule liti. Amenewa ndi mafunso amene akubwera makamaka pakati pa alimi pamene mvula yayamba mu madera ena akudera nkhawa kuti koma ndi mmene mitengo ya feteleza ilili pa msika tikwanitsa kulima chaka chino. Mu programu yathu ya lero tikhale tikuunikira nkhani ya zipangizo zotsika mtengo. Pano paja dzina la sintha tikumati FISIP kuchoka pa AIP. President analankhula mu speech yawo ku nyumba ya malamulo, State of the Nation Address. Kodi manager ndi State of the Nation Address? Because timatero kunoko timatero every time the president akatsegula parliament akayankhula timatero komano I think is State of the Nation Address inali just opening parliament. Yes. Chabwino. Yetu ndi analankhula kuti sabata yachiwiri ya mwezi uno wa November ndi imene alimi akhale akulandira zipangizo zotsika mtengo, ndipo anakamba kuti munyengo ya ulimi ya chaka chino 2025-2026 amene apindule ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo azigula bagi ya feteleza pa 10,000. Tufuna tiunikire kuti kodi kubomako akonzeka motani sabata ikubwera yakhale akupanga launch ndondomeko imeneyi. Kodi anthu amene apindule pakadali pano akudziwika kale ku madera aku, nanga feteleza ulendo uno anthu amupeze mosavuta bwanji malingana ndi mbuyo mmene zimakhalira. Nkhani ya network imakhala ikuvuta, nkhani ya magalimoto kukasiya fetelezayo imakhala ikuvuta. Ulendo uno kodi akonza zotani? Izi ndi zina zimene tikhale tikutambasula program yathu ya lero ya kulinji. Muli ndine Lea Malekano, sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inenso ndadzuka bwino. Nzikoma. Kuti tambasuliranso nkhani imeneyi atithandizire ndi a Justin Kagona, amenewa ndi a AIP coordinator, ndeuti pano tiziti FISIP coordinator kuchokera ku unduna ona zaulimi. Tikhalenso ndi katswiri pa nkhani zaulimi a Leonard Chimwaza. Ndikupempheni kuti musatalikire, takhalani pomwepo. Makamaka inu alimi, takhalani pomwepo kuti mumve zambiri zokhuzana ndi kukonzekera kwa ndondomeko imeneyi ya zipangizo zotsika mtengo. Mukuyamba kwake ndiyambe ndi mzanga mu studio muno kuti kodi ukuziona bwanji ndondomeko imeneyi chaka chinocho, ukuyiona bwanji? Iyenda bwinobwino ndi mmene zikuonekeramu ukuziona motani? Nene kuti ndondomeko imeneyi
kawiri osati kawiri koma mwina zaka zimene zapita izi yakhala ndondomeko imene yakhala ndi mavuto ochuluka. Mavuto unafotokoza kale network, transportation, komanso identification ya ma beneficiaries. I think amenewo akhala ena mwa mavuto amene ndondomeko imene yakhala kumana nawo. Mwina ndisanapite mkati kwambiri ndinene mwina owafusaso akagona akunena kuti kodi kwenikweni chimakhala chani makamakhankhani ongosintha dzina FCP AIP. What changes actually? Yes, boma lililonse limabwera ndi dzina lake. What changes actually? Is it atikasintha kupita ku FCP machidwe akakhala osiyana, tikapita ku AIP machidwe akakhala osiyana? Mwina we need that clarification later. Komano I think iyi ndi ndondomeko imene timayika ndalama zambiri, komano apena phindu lake limabwera lochepa chifukwa chonena kuti mukuona kwanga ndimaona ngati makonzekeredwe ake amakhala osakhala bwinobwino chifukwa as we speak pakala machuluka lero ndi November, mwina nyengo yangosintha koma kumalawi kunoko tikamakamba za rainy season imayamba October, kunati apa pa rainy season ikuyamba October. Izizi zimazapezeka kuti zikulongosoka mwina mu February kumazakhala ngati nokuti ayi zinthu zalongosoka. At that point amakhala kuti anthu fertilizer uja sakumufunaso zinthu zambiri mbewu zawo adzala kale ngati zili kupyerera zapyerera kale, ena oti mwina kumvula machedwerako zimatha mwina kukumanizana ndi fertilizer amene. So pena pake ndi ndondomeko imene ndifuna tiyang'anenso tiunikenso kodi ndondomeko imeneyi ikutipindulira, ndi ndondomeko imene ambiri twakhala kunena kale ndi ndondomeko yoti tikuifunabe ikhalebe kodi pakadali pano tikumva kuti amene akupanga benefit akhala alimi 1.1 million if I'm not wrong. Mbuyo mawapanga benefit alimi 2.5 million. Nthawi imene DPP machoka mboma nkuti atafika pa 950,000 anthu amene amapanga. Kodi chomwe chikupangika ndi chani kuti tizipanga back and forth kuchoka pa 950 tafika 2.5 million kena ku 2.5 million tabweraso ku 1.1 million. Mene ankayamba ndondomeko imene bingu ankanena kuti anthu izipanga phase out andayamba ngati empowerment too, kuti anthu akakolola azikhala kuti next farming season azitha kugula atukuka amenewo by now mwina timene ufika pa zero chiyambireni munji. Koma instead of kuti zifika pa zero tikupeza tikukwera mafigures achakwera tinafika kale pa 900 kuzabwera 2.5 itabwera pa 1.1. kodi kweni chikuchitika ndi chani? Ndoka ndifunsa kuti chaka chino ukuona ngati ziyenda bwanji. Mwina timve mene adafotokozere AIP amina FCP coordinator komano mwina as pomwe ndayima ine panopa ndikumakhabe ndikachikayiko pang'ono chifukwa kuti pa ground pakuoneka ngati zambiri sizinachitike. Mwina zachitika koma sana tiuze kuti tapanga izi so pena pake ndikukhabe ndikachikayiko pang'ono. Chabwino ayi programu iyi tithandizire kuti mafunso onsewa ayankhike tidziwe zenizeni kuti kodi chikuchitika ndi chani. Mwadzuka bwanji Justin Kagona kuchokera ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe? Sindidziwa nzanga kumeneko kunonso kwa chabwino. mukutilankhulira muli kuti? Pakali pano ndi ku Lilongwe ku Capitol Hill. Chabwino. Timafuna titadziwa a president analankhula komanso tinaona anduna anatsimikiza zimene mtsogoleri wa dziko lino analankhula kuti sabata yachiwiri ya mwezi uno wa November imene ili sabata yamawa ndikukhulupirira choncho kuti ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo iyi ikhale ikukhazikitsidwa. Timafuna tidziwe kuti pofika pano zokonzekera zili potani, komanso anthu amene apindule tamva kuti ndi 1.1 million amene wawa adziwika kale pofika lero kuti apindule ndi ndani? Zikoma kwambiri Leya. Choyambirira nditsimikize kuti andivomeze nawe kuti a president yathu adanenadi kuti chaka chino program imene iliko yozipangizo zotsika mtengo, ndiponso anduna athu anatsimikiza kuti program imene ichitidwa launch sabata second week ya November. Pakali pano ndikozonena kuti tikhazikitsa
tiyerekeza pa 12 November ku Nchinji district. So ichi chitsimikiza kuti program imeneyi ilipo. Momwana anenera president ndimo mwana anatsimikizira nduna kuti program imeneyi ifikira 1.1 million beneficiaries. Pa 1.1 million iba those households kapena individuals. Okay. So mwina tikambe chonchi kuti pa subsidy imayang'ana khomo osati munthu koma khomo nde abapo 1.1 million farming households ndamene atapindule chaka chino. And pa 1.1 million households imeneyi 1,800 households ndamene tiwafikire kukhudza ku ziweto monga ngati mbuzi. And kupeza identification yali mamenewa ili kati pakali pano kwa chaka chino tinasinthapo dongosolo lake potengera ndi mujanzanga anafotokoza amagamba zoti identification inali ndi ma challenge zokhoma zina ndi zina ngeti taziunikira tinazoona kuti zinthu zimenezi zofuna tisinthirepo approach yathu imene tiyipange. Chaka chinochi tikupeza anthu amenewa kudzera kumudzi komweko pongowaunikira kuti anthu amene ayenera kupindula ndi otani. And program dongosolo limeneli tikuyembekezera kuti litha tsiku la lero kuti timaliza onse alimi 1.1 million amene tiwayembekezera kuti mabanja 1.1 million amene tiwayembekezera kuti apitule program ya chaka chino. Okay, nde kupanga identify mwati mumaliza pokutha pa tsiku la lero mukhala kuti mwamaliza kupanga identify anthu onse 1.1 million. Yes. As it stands, anthu amene mwapanga kale identify ndi anthu angati? Pakali pano tili ndi 800,000 amene achitidwa kale identify kumaderaku. Chifukwa chakuti akangochita identify pakumakhala ka develop applications amene akumachita scan and kumatumiza kusefa nde ifeso tikumaonera kuti tayi kuti lero litachita register anthu akuti lero tachita register anthu akuti pa tsiku tikumachita register osapitilira 3,500 chifukwa tikunena kuti lero tikumaliza ticheda zonse zochita identify ma beneficiaries. Mbuyomu takhala tikukamba nkhani yokhuzana ndi kapezedwe ka ma beneficiaries, identification of the beneficiaries, kuti anthu ena amene akumapindula ndi ndondomeko imeneyi sakumakhala anthu oyenera. Ena akumakhala alibe minda, si alimi, akangopeza feteleza uja akugulitsa pa mapeto pake phindu lake lenileni sili maoneka. Ulendo uno mwina mukupanga identify bwanji, what are the criteria that you are using to identify the beneficiaries this season? Yokusa bwino mzanga. Pakatipa masiku zaka zapitazi timasankha potengera kaundula wa zamalimidwe amene tili naye. Ndiye kaundulayo sitidziwa khalidwe la munthu. Timangoona zinthu zimene zakhazikitsidwa kuti nyumbayo household iyi ili zipangizo zakuti nde kuti nkumasankha kuchokera pamenepo. Komano kakhalidwe ka wanthu kamali kovuta kuti tikadziwe kuti akagonawa akapeza zipangizo amapezera kukagulitsa kapena amapanga zakuti kapena minda yawo anagulitsa yonse ngakhale kuti adanena kuti ali ndi munda omaikala awiri koma minda yonse adagulitsa. Zimenezo siti kungoyang'ana kuno kuyang'ana pakaundula amene naye sitinali woti kuzidziwa. Komano chaka chinochi chifukwa kuti tikupereka mphamvu mudzi komweko choyambirira tikuwauza kuti munthu amene apindule chaka chino akhale ndi munda oti akathira zipangizo zimenezi number 1 ola akagwiritsa ntchito zipangizo zimenezi. Komanso asangokhala kuti ndali ndi munda ali ndi mphamvu zoti akagwira ntchito ya ulimi. Ali kuthekera kuti ulimiwo ukatheka pakunda pazo. Pakuonjezera no pa zimenezi
inu ndidati kupitiriza kuwauza kuti inuyo mulimi mukumudziwa ena amagulitsa zipangizo za ulimi. Anthu amene amagulitsa zipangizo za ulimi tiye ndisasankhe chifukwa amenewo ndikasankhabe akagulitsa. Anthu amene khalidwe lawo loyikiza okonda kugulitsa zipangizopa pali magulu awiri. Ena amapezera kuti agula zipangizo zija afereza ja akagulitsa. Pali ena akangomva kuti dzina lawo lapuma amakapezera kuti akugulitsa chiphaso chimene timayikira zipangizo zimenezi. So anthu amenewa akuwadziwa kumudziko, akudziwa kuti ali ndi munda koma salima. Ndiye tikuwauza kuti anthu amene tikufuna kuti apindule tikudziwa kuti sangagule paokha zipangizo za ulimi, koma akungofunika chithandizo choti boma liyapushe pang'ono. Ndiye anthu amene tikuwafuna komanso munda akhale nawo, akhale ndi mphamvu zoti akali asankhe anthu amenewa. Ndiye zimene zikuchitika kumudziko potengera ndi dongosolo limene latulutsa. Mwina mwachidule ndikhoza kulifotokoza moteromo. So njira iyi kusiyana ndi yosankha kuchoka kuno kuboma chifukwa kuti makhalidwe ngati amene atchulaja sitingaone pamaso, koma kumudziwa akudziwani. Oti panopa akudziwa kuti mudzi uno apindule ndi akuti ndi akuti. Akapeza kuti akuti ajasana akagugule ngodziwiratu ndi kuti awagulitse ndi kuti achita na polisi komwe. Alright, ndimalize ndi funso ili pa nkhani imeneyi kuti tipite konso kwa Chimwaza kuti atha kulankhulapo. Mukupanga monitor bwanji kuti zimene mukukamba pa wireless pa komanso zimene zili malingaliro mwanu ngati boma kuti izi zimene zichitikedi pa ground? How are you monitoring kuti ma beneficiaries amene tikufuna kuti apindule ndi amene akutipatsa kuchokera m'madera? Zomwe unduna wa zamalimidwe kumagwira ntchito ndi ma department ena aboma komanso timapemphanso anzathu amene asali aboma kuti azitioneranso azipanganso maso nkumatiunikira kuti pakuti sipakwenda bwino, pakuti pakwenda bwino, pakuti tikoze motere. Pakutero ifeyo aunduna wa zamalimidwe tikugwira kwambiri ndi unduna wa maboma ang'onoang'ono, ma district council ndamene akukhalano kuonetsetsa akukhala ndi maso oyambirira pakuonetsetsa kuti ndondomeko imene unduna wa zamalimidwe yakhazikitsa ikutsatizidwa ndipo ikutsatizidwa mu njira iyi. Pakuonjezera pamenepo ndiye muchatunena kuti pala anthu ena a civil society amatithandiziranso kumaona kuti izi zimunena kuti dongosolo lake likhala chonchi, koma nosiri kukhala chonchi kuno tabwerani mutadzaona. Maso awiri atatu zikatero zikumayenda ndithu molongosoka. Anzathu a polisi ali there, pali a community policy amene so nthawi zinaso amatithandizira kuyang'ana zimene. Pali bungwe la ACP ali ndi njiraso ina imene amakhala ndi anthu awo kumudiko amene amayang'ananso dongosolo loona kuti kodi zimene boma lalekezera zikuchitika. Mwina mwachidule ndikhoza kuyankha yoncho kunena kuti unduna wa zamalimidwe suli wokha kuyang'ana kuchita implement program imene koma ikugwirizana manja ndi manduna ena kapenanso ma department ena ndi mabungwe ena ziko. Chabwino, Leonard Chimwaza mwadzuka bwanji? Leya ndadzuka bwino, ndikhuze inonso muli bwino komanso omvera ali bwino limodzi ndi bwana Kagona kuchokera ku Ministry of Agriculture. Tonse tili bwino ndithu. Mwamva mene ayambira programu a Justin Kagona kuti pofika lero apanga kale identify 800 beneficiaries ndipo likamatha tsiku la lero akutero kuti akhala atamaliza anthu onse 1.1 million. Komanso mwamva kusintha kwa identification ya anthu amene akuyeneka kupindula ndi ndondomeko imeneyi. Mukhoza kulankhulapo zotani? Tili pa njira yolondola yokuti tichita bwino ndi ndondomeko imeneyi? Zomwe kwambiri Leya, ndamvetsera bwino zimene assistant coordinator afotokozera. Pa nkhani ya Innocent anafunsa za kodi zimasiyana bwanji assistant ndi AIT. Nkhani yaikulu ndimene Leya munafunsa ya identification kuti ku AIT kasankhidwe kamachitikano electronically, pamene ku FISIP
kasankhidwe kakuchitika poyera open forum. So chimene chimasiyana kwambiri ndi chimenechi. Komabe tingonena pano nena kuti pano pa dziko la Malawi lakwanisa zaka 30 tiyambireni kumapanga ma-subsidies. Mukakumbuka pano bwino chama 1995 tinali ndi satapaki takhalapo ndi TIT timati targeted input program, tena kuti takhalapo ndi CCG, tena kwabwera AIT tabwereranso ku CCG. So ma-subsidy program tawawa amakumana ndi zovuta zofanana zimene mwina Innocent sana zikamba nkhani za identification, corruption ndi zake. Now pofikira siku la lero bwana coordinator atifotokozera nawo kuti akuthamangira chama 800,000 tukubira kuti no polingalira kuti no program ichaka chinoti yandika komochedwa tikudziwa bwino kuti tikuchokera ku zisankho pakhalano policy change, policy shift, pali zinthu zingapo zosintha mwina nkisa chake no tili motere tiwayamikire kuti zioneka kuti achita speed kuchokera nthawi imene anduna adanena komanso nthawi imene president adanena kuti no AIT CCD enda motere kutafika no kutafika 800,000 mwina bagulowa dzuwa lero afika no 1.2 million tikubva kuti no liwiro lilipo koma pamene tafika pa liwiro limene likuti tapanga tikuyandikira kupanga identify ma beneficiaries onse AIT CCD pevani tizithiwa AIT chifukwa dzina limene linakhanga linazolowereka ndati mafuna tingonena kuti kodi speed imene yachitika ku identification yali kuseriku kunkhani ya terezayo ndi mbeuzo speed yake nzofanana chifukwa ngwabwino nena kuti tikangolika maliza lero mmene akambira bwana Kagona ndikuti ma beneficiaries ayambepo munakamba leya kuti kuzomba ndi madera ena mvula yayamba. Taonapo pali maripoti angapo amene ndiwosimikizika amene dawamba onena kuti chaka chinoti zikuoneka kuti no subsidy yake ikhala ngati kuti ifikirako madera ena. Chaka chatha panali ma outlets pafupifupi 494 company ya smallholder kumene ali namakatengera fertilizer and zikuoneka kuti chaka chino nambala ya ma outlets ikwera kuchoka pa 494 kufika pa 600. Tukuza kuti no zitakhala kuti iziza chitika ndekuti zithandizirano alimi kuti no mpeze no fertilizer ndi mbewu mwa msanga kokhala kuti no tayamba mochedwa. Ndiye pamene akagona kukamba za identification process kuti no izichitika mwa machawi tikukhuza kuti no kuseri kuso asimovoda nawonso akuchita mwa machawi kumbali ya recruitment ya makalalizi kuti no apite masolo muja mwa msanga tikawerengesera bwino leya fertilizer amene akufunika apa ndi pafupifupi 110,000 metric tons. Ndiye tikufunanso mwina tikhale kuti ndunji chapamvetsedwe kuti kodi podzafika tsiku la lero pamene no identification mwina yafika 80-90%. Kodi nkhani ya fertilizer pano tikuyendera maperesenti yake chabwino. Tinaona nduna akuyendera ma warehouses ya fertilizer tamvetsedwa unena kuti pofika tsiku la lero ngati smallholder pafupifupi 50,000 metric tons za fertilizer zimene wakuena kuti aperekere zilipo kale ndipo zayamba kubwera. Kuti nanga kwinako akagona ali pano akuyena kuti basa chithunzithunzi kodi 55,000 metric tons zinazo makampani ena private iwo ali pati tikukhumbira atiuza za identification komanso atikhumbize pano kuti kodi fertilizer wina wotsalayo ili pati chifukwa zikanakhala bwino kuti kungomaliza identification lero kupanga launch next week imene akambira akagona pompo ndiye kuti no madera amene kuma ikira mvula mwa msanga ngati ku Mchinjiku takondwa kuti akuyamba ndi Mchinji chifukwa Mchinji mvula imayamba msanga, Galanyama range mvula imayamba msanga, Southern region mvula imayamba msanga, Kutitiba mvula imayamba msanga. Tukuza kuti madera amene wawa ngamene no akhale koyambirira kuti no identification itemsanga kulandira kutemsanga tikatero nde kuti no khumbo lathu loti no mwina tisamaza kambenso kuti no ndinjala mwina mabeneficiary sana kulole itokhala zochepa kwa kuti ngayamba bwino ngakhale beta yamba mochedwa chifukwa cha policy change imene inalipo chifukwa cha kusintha kwa maboma ndiyimire pamene polera chabwino. Atathokoza kwambiri chifukwa cha mfundo zimene mwapanga res. Ndimafuna ndipiteso kwa Kagona Innocent kapena uli ndi chofotokoza pa issue ya ma beneficiaries ndi zina zotero chifukwa tufuna tipiteno pa nkhani ina yokhuzana ndi fertilizer ndi zinzake.
I think mina nkhani yokhudza ma beneficiaries yotitaisiya komano mwina accessibility akambapo zama stations kuti aonjezera koma there were issues to do with network komanso network ya mwina makina computer komanso road network madera ena manati atukanika ukafika chifoti mwina nse usuli bwino zinthu ngati zimenezo mwina azipanga azunikira modern komanso aspect ya ziweto I think mwina ita fotokozedwaso bwino ine funso langa limakhona kuti kodi ziweto so zimakhala ndi nthawi imene imakhalira chani chimanga kuti mvula ikapita yapita because pena timakhala nimaona ngati mwina timakhala overwhelmed kuphatikiza ziweto at the same time tipange ifati tikufuna tifananizane ndi mvula bwanji zitamachitika musiyana ngati zimachitika mufanana mwina atapanga ko explain on that aspect as well. Okay, chabwino Justin Kagona. Yes. Pali nkhani apa zambiri za tuluka. Timafuna tidziwe kuti mukamaliza kupanga launch next week. Pali njira zotani zimene mwayika ngati boma poonetsetsa kuti feteleza wapita kumadera oyenera mwamsanga. Mvula yayamba madera ena galimoto zimavuta kuti zikathe kukafikirako mvula ikayamba kumakanjira uko misewu siyabwino ndi madera ena osiyana mwayika njira zotani ngati boma poonetsetsa kuti feteleza akafike kumeneko mu nthawi yake. Timafuna mukamayankha funso limeneli mutatitsimikizira kuti feteleza pakadali pano alipo okwanira ochuluka motani kuti akhoza kufikira anthu 1.1 million kuti tisaonenso zija zokuti Marichi February anthu adakadikirabe kuti alandire feteleza. Nkhani ya network tiyembekezere zotani mwakonza zotani ulendo uno ndimafuna kwa pano mutiyankhire mafunso atatu amenewo. Yeah, zikomo kwambiri leya ndithokozeso Innocent and Bwana Chimwaza, Dr. Chimwaza pa mfundo zawo zimene anafotokoza pa nkhani imeneyi komanso mafunso amene Innocent wafunsa ndemenga yake imene wapanga. Choyambirira ndikambe chonchi kuti ndigwirizana nawo Dr. Chimwaza kuti smallholder or tingonena kuti seed or subsidy fertilizer timagulitsa kudzera bungwe la boma limene timalitchula smallholder fertilizer revolving fund of Malawi. And iwowa chaka chathachi anatsakula misika 494 imene inachilidwa distributed dziko lonse la Malawi. Chaka chino ayerekeza kuti atsakula misika ya physical ndikufuna iyo misika yokhazikitsitsa mashopo okhazikika lana akhale 600,000 I mean 600 misika koma sinjira yokhayo imene smallholder tukuyembekezera kufikira alimi. Pali njira ina imene timayitenga yoti timanena kuti mobile vending or mobile retailing yosakhala ndi msika pa maovo iwo apita ndi galimoto ndi fertilizer nkukagulitsa kwa alimi. Iyi timachitira dongosolo limeneli kumadera amene tikudziwa kuti kupeza shopu nkovuta komanso ngati sitikafikira mwachangu ndikuti zikativuta kuti tikafikireko. Nde njira imeneyi ayigwiritsanso ntchito kwambiri mobile retailing. So pakuonjezera mashopu 600 imene Nzanga Chimwaza anafotokoza kale tiwonjezerapo kuti smallholder itsakulapo ipangepo mobile retailing kwa madera anga osiyanasiyana ncholinga kuti tikafikire alimi mosavuta. Now ndayamikireso Bwana Chimwaza kuti ayifotokoza season momwe imakhalira ku Malawi kuno kuti mwachaka chilichonse chaka chikakhala bwino mvula imayambirira maboma ngati Chitipa kumpoto pakati pa chigawo cha pakati makhala ngati imayambirira ku Mchinji ndi ku Lilongwe West chakudzala nyama uko ndi maboma
akumwera nchifo yake iwele yakunena kuti tamba ukuona kuti mvula ikuyamba kugwa ndi momwe zimakhalira chaka chilichonse. Now ifeyonso popanga programu ya kuti zipangizo zimene zipite kwa alimi tikutsata dongosolo limene lolo kuti tiyambirire kumadera kumene mvula imayambirira ncholinga kuti tikafikiriretu alimi pa zinthu ziwiri mvula isanakhazikike kuti tikafikire kumaloko komanso akagule zipangizozi nkuwagwiritsa ntchito kuminda yawo tikapindulire. Sikuti tikunguyang'ana kumbali ya mvula yokhayi koma kuli madera ena osafikiririka ngati tikangoyizengereza ndi 1 week imapeza kuti madera aja sitikafikire munangoyerekeza kutchula ngati Makanjira komanso kunkhunga kunkhotakota kumsisha kunkhatabe madera ngati amene wawa kunene kude uku ndi amene tikuyeneranso kuti timayeneranso kuti tiwayambirire tithandize kuyambirirako kuti kusanakhazikike kusanavute kunjako ndiye madera amenewa ndi amene tikuwayambirira kuwathandizira katundu ndiye tifike ku katundu wa amene tikunena fertilizer kuti akalandire alimi akagule alimi. Choyambirira ndinene nditengerepo mwayi kuti fertilizer ameneyo monga nene a president kuti thumba limodzi la fertilizer waichitowe kapenanso thumba limodzi la urea mulimi akalipira 10,000 palibenso zowonjezera kuti ayi 15,000 kapena 20,000 kapena 30,000 ndi 10,000. Now fertilizer ameneyu monga nanena achimwaza anzathu tinamugawa kuti fertilizer uyu a small holder ngati institution baoka advance cost of fertilizer okwanira 55,000 and ma local suppliers amene amagulitsa fertilizer mu dziko muno advance so 55,000 ndipo makampaniwa akubweretsa fertilizer amene mpaka pano fertilizer amene tinaye ngoti ngokwanira kuyambira madera amene kodi mukaenda kupita ku smallholder fertilizer revolving fund of Malawi makampani zalo ajilokolowa amabweretsa so fertilizer wawo ku smallholder warehouses awawaso smallholder supplier wawo abweretsa so komweko mukapita ku ma warehouse a smallholder pano pakali pano mukapeza ma truck amene abweretsa katundu kuti atsithe komanso mukapeza ma truck ena amene akutenga katundu kuti azipititsa kumisika kusonyeza kuti apapa ifeyo tiliwokozeka nditu kuyamba alipo mungati yese mukamuphatikizira amene abweretsa amene ali kale ku smallholder amene ali kale ku smallholder pakali panoko akufika 34,000 metric tons amene ngoti ngokwanira pa madera aja ndakukutchulirani aja koma nopanopo mukapita mukandikusamawa mukapeza kuti fika ndikutchulirani ndiyosiyana mukapiteza tsiku lina njosiyana chifukwa choti katundu yakubwera tsiku lililonse mwina now okay yeah makamba za fertilizer wa smallholder farmers mwina wama private traders iyo mmanena tuwina amasungidwa kumeneko I should believe kuti mwina enanso ali ndi ma private warehouses mwapanga cheki kuti fertilizer amene alipo okwanira nkhani ngati mwina za mafuta zikumatu kumamva ti mu Tanzania mwakuti ndiye taimakaye mwina osachita sozungulira ino mafuta akuoneka kuti akuvuta yes pali dongosolo lotani pamene papa limafuna lizo okay the I think I'm innocent yeah ndi mafusa tonnage ya ma private traders kuti mwapanga check mwina ya smallholder ayo itsize kupanga confirm chifukwa ndi yaboma koma ma private traders ena amati mwina abweresa 10,000 yokha kutsala about 45 mwapanga check zimenezi can you confirm kuti zili mchimake komanso mwina muti yankhirako nkhani yokhudza mtengo umene anthu adzonjezera ku nkhani ya mbewu siukambidwa imene ndiyambe ndi katundu wa uyuma private traders ndimafuna ndikuwuzeni kuti ifeyo au nduna timakhala tikuyendera ma warehouse ama private suppliers amene
tisachite contract olonso nthawi zina amene sitinachite contract kuti tione kuti katundu amene ali naye ndi ochuluka bwanji ndipo mapulani awo ndi otani kubweretsa katundu Malawi muno. Ndipo nthawi imene timazungulira last week tinapeza kuti iwowa ali ndi fertilizer private suppliers ali ndi in their warehouses or in the private warehouse ali ndi katundu Malawi muno okwana 36,000 koma anali ndi mapulani obweretsa katundu kuchokera kuma ports amene timalandira ku Malawi muno ngati Nakala and Beira mainly. Ma suppliers amene wawa anali katundu wawo in these areas which normally takes about 2 weeks or a week to 2 weeks kuti katundu wawo afike kuno ku Malawi. So ichi chithunzi chimene nacho amene tinachipeza a week ago kumbali ya katundu kuti akubwera kuno ku Malawi. Nde chimene chitsimikizo olo chili ndito kuti pamene anthu azipeza kuti pamene akudzala akulandira mvula yodzalira ndikuti katundunso alipo amene akagule nkuwathira ku minda yawo. Tikabwera kumbali ya mbewu tikudziwa mwina iliyonso sindikudziwa ngati mukudziwa la mbewu yakwera mtengo pakatipa pafupifupi double the price that was there. Panopo unduna wakhala ukukambirana ndi ma suppliers asidi and with the Minister of Finance kuti this sharp change is the managed branch. So pakali pano mundilole kuti ndizakupatseni simuli wokonzeka kumbali ya mbewu titero kuti munene kuti zilipota ndikupatseni update before the launch kuti mulimi akupezeka kuti akalipira ndalama zingati. Chabwino. Tibwerenso kwa inu kumbali ya kanyamulidwe ndi mafuta mmene situation ilili pakadali pano mdziko muno koma zikuoneka kuti atolankhani athu ali ready madera onse nde titalankhulana kaye ndi atolankhani athu kuti timve kuti kodi Malawi akutinji pa zimene tikukambirana mpulogalamu iyi tsiku la lero. Tiyambe ndi Tiyese Monjeza kuzomba. Wadzuka bwanji Tiyese? Ndadzuka bwino tukayiweleya. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko kuzomba akhale awiri. Chabwino kweni nangopesa mmodzi. Vuto palibe ndithu tacheza ndi mmodziyo. Chabwino nde mwina poyamba angotusa dzina komanso kumene amakhalira. Mwina poyamba dzina lija komanso kumene mumakhalira. Ndine Maxwell Kacherenga ndimakhala mmuzi mwa Jambo tiye malimi ya boma lino azomba. Chabwino nde mwina ndondomeko imene ya subsidy imene mwina mwayilandira motani patalengeza ndithu kuti mwina pazifunikira ndalama yokwana 10,000 kuti munthu apeze fertilizer amene mwina mwayilandira motani. Programu tayilandira bwino pa 10,000 ndiofikirika nde anthu ambiri asanga makamaka chifukwa cha mtengo umene waperekedwa pano. Nanga boma mwina likonze mbali iti nditi mwina kuti mwina ndondomeko imene iyende bwino lomwe. Inene maganiza kuti boma litakhazikitsa madepo pafupi ndi madera mwangati kunoko kuzomba kwa Jambo kuno mwatiye maleni ili ndi Panaizi komanso Chinamwali. Mbuyo muti makagulira malosa ndiye pa mtengo mawati paso wa mbuyo mwa 15,000 ikaenda ndi matransport mwina makwana mwina 30,000 kapena 40,000 pa matumba awiri. Ndiye magaza kuti boma litikhazikitse madepot pafupi ndi madera athu mwangati ife akono side ya Chinamwali pa Chinamwali ndi Panaizi. Asonganiso mwina atayikiraso paso songani kapena kwa jokala kuti magulidwe asamakhale ovuta boma limakwati lipemphe kuti pangire zimene zonse. Ina chotsirizira mwina kuti mfuka fertilizer amene akuma atalandi anthu amakoponi mungati last year anali kupanda chimanga mbewu ya chimanga panalibe anthu amakazi kuchoka mene then mafuna kuti boma ngati kuthekera kulipo anthu amakagula fertilizer wochipa ma 10,000 akuyeneranso kuti mbewu ikapezeke maso china choenjezera
mafiga amene ati pasa FM muzi muno zikuona kuti mizi ambiri anthu amangokodwana pa chiweniweni ena akamapita amapeza kuti anthu atani alembedwa ndeni maona kuti system imeneyi yodusa mwa mafumuyi ena pake ikumalowa ndi zinyengo fa ena akamafika amapeza kuti anthu alembisa kale mangati muzi mwati malefika ya 23 manauza muzi wonse kuti tiyeni tikalembese makoboni anapeza kuti anthu mene amapita anthu aja 23 aja alembedwa kale anthu ambiri muzi osatani osalembedwa komanso palena amene ali kuti tisakwenikweni osalemba komanso zomayendera zigawo kuti awawa mwina ali kubanja la chifumu amene walembese ena waayi koma tonsefe tili muzi umodzi mwanga pakachitika maliro amaenda khomo ndi khomo kusonkesa chani mufa ndi ndalama koma zikabwera izi zolandira zimakhala ngati zongobisa zimene zisali zabwino ndeti mafuna tipemphe boma kuti ngati kungatheke iwo wakati aziyenda mmuzimo ndi kukalemba okhamene mosamapasa mafumu ali ndi dyera imene afotokozera ato akaterenga amene wakusomba chabwino ndathokoza kwambiri tiyese inenso ndathokoza kwambiri ndipo wadzuka bwanji Betha Banda ndadzuka bwino kawere wadzuka bwanji ndadzuka tacheza ndi Malawi mmodzi kumene uliko chabwino tinali ndi awiri ndiye ndiyankhula ndi mmodzi mmene wanenera singouti wani zina lichi Nendro Baridimba. mwina mwaiva nkhani imene chiyembekezo yanu ndi chotani Chiyembekezo chathu ndi chabwino kwambiri pamene boma bariganizira pamtengo wa fertilizer 10,000 mavuto la ifeyo mmene tikudandaula anthu amidzi ndi lomwe lija afotokoza azanga akuzombacha kuti vuto la ife limene tikulipeza kuno kuchewu lakuti kusankha ndikumene kukuchitika anthu ngati amidzi ngati mafumu pasira programu imene amasankhana pachibale amasiya ena chonsecho ofutika ndi tonse akabwera zinthu zina zimapezeka tonse timathandizana mmuzimu ngati zitukuko zina timathandizana tonse bwinobwino koma akumasankha ngati azibale okhaokha awo amene akulandira zinthu ngati zimenezi ndefeyo tikupempha boma kuti muzibwera nokha inuyo ndi ndondomeko imeneyi tonse ndikumatilemba ndikukhala mmuzi imene timakhalira mawu anga ndi ameneyo chabwino leya ndimene ndachezera nawo chabwino ndathokoza kwambiri Betha kuchokera kunchewe kunchewe zikomo kwambiri Netha Hara wadzuka bwanji Netha Hara ukundimva tadzuka bwino ukumvekera pansi utakweza mawu udakamvekera ndithu pasi tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko chabwino ndathokoza kwambiri titadziwa dzina ndi wedding chilambo ndikwiza gondwe kulunji programu mwaiva nano lomwe sina kapena inuyo chiyembekezo chanu ndichotani pa programu imene ya chaka chino chiyembekezo chathu pa programu ya chaka chino ndikuyembekezera zomwe tikuyembekezera malingana ndi programu yomwe boma lakhazikitsa kuti anthu alandire omayenera ndi chikhumbokhumbo ndithu kuti programu iyi pofika kumapeto pezeke kuti Malawi tatizira ndithu ndipo tikuzokolola zosamwitsa zimachitika kuti mu programu ina iliyonse imakhala zosamwitsa makamaka zochoka kuboma kumapita kumafumu zosamwitsa monga masankhidwe tithokoze boma chifukwa lanena kuti anthu apite pamalo ndi pakasankhani zikuonekabe kuti ipindula yake anali ochuluka kusiyana ndi ndondomeko imene inaliko m'mbuyomu yongopereka mwina mayina kwa amfumu amangochita identify okha kuti wakuti makamaka zimatenganso kubale kuti awa ndi abale anga awa ndi achemwali awa ndi amalume ndi amene amalembedwa komanso mkati mwa zosamwitsa momwemo pali mapulogalamu ambiri amene amachoka kuboma kupezeka kuti ena mapulogalamu amene akumachoka kuboma onse akumala wa nyumba imodzi nthawi zina malembapo akazi awo kapena malembapo amuna awo kapena malembapo mwana wawo ndikuti mabanja ena sapindula nawo izi ndi zosamwitsa zofunika kuti boma likamabweresa mapulogalamu zosiyanasiyana awunikenso ngati zimene zikoti zingatani kwa mapulogalamu akamachitika ngati poyera wina yese amachita kudziwa imena kuti kodi apapa watitenga programu ndi ndani watenga programu iyi ndi ndani ndiye kuti tiona kuti pamapeto pa mapulogalamu amene akuti macha kuboma anthu ambiri apindula kusadi kuti zingofikira kwa mfumu okha amangozikhalira ndiye kuti pamapeto pake Malawi amasakula koma owononga
nthawi zinamakhala kumene kwazera mfundo zija ndiye tikupempha kuboma kuti likazikebe mfundo pa programu ina iliyonse zimene zimoda kuboma aonesese kuti amalawi kuthenga uzafikira ndipo azikhala ndi mwayi wochita choncho. Ina kapena kumene kwakondi kuona kuti boma chipanje chani kuti ndindulire anthu mziboma. Nyeri choyamba ndi kutokoza boma pamene programu imene yapirika. Boma isi kuno Kurunji ndimejanda uripoti afuma mbili kama wachinjengo. Kuti anasema maina amasanga bara woka anawo. Koma ngata boma kuti imene akulipepo bwino kuti anthu ambiri asandi zipo osati panje limogai. Kwa muzi makansa mbili. Komaso koma boma isapanga zimene zinapanga chakachaka kutenga pesa kugura borero pano parumsano eneo depo kwa transport wa pano kugura borero isaikawo muntu kandi bwera chakudi koma timene pikazipo kuno Nene mutu lea ndimene ndachesera ndi ajambo komanso agondo kuno Kurumpi. Nathokoza kwambiri Netha Hara kuchokera Kurumpi. Zikomo kwambiri. Justin Kagona mwamsanga mwamva mena Malawi alankhulira pali chisanzo ndithu chimene chaperekedwa kuchokera ku Zomba kuti panali anthu 23 amene ameneka apange benefit koma mudzi wonse utapita napezeka zokuti anthu alembedwa kale komanso alembedwa pachibale. Ndinafunsa kumayambiriro kuja kuti kodi mwayika njira zotani zokuti muonetsetse ngati boma kuti anthu amene akupinduladi ndiwoyenera. Mwamva nkhani zimene zikubwera apa kuchokera kwa Amalawi. Inu mukhoza kuyankhapo zotani? Tiamike Leya ndemanga zimene o feedback imene alinaku apereka apa choyambirira tayamike kuti avomereza ola asangalatsidwa ndi programu iyi kuti chaka chino alipereka 10,000 ndipo apemphapo so kuti madera wogulira zipangizo tiyenera kuonjezera kuti yako madera ena kuti nomwina tichepetse ndalama zimene amagwiritsa ntchito pokagula zipangizo zimene. Zimezo maganizo amene tawamva komanso apitiliza yapo I think alimi onse amene acheza nawo kuzomba kunchewu kunzimbaku ndikhulupira chimodzimodzi amene Kurumpi poti inali fenti kwambiri koma ndikukhulupiraso kuti osewa akufotokoza kuti approach yosankha anthu ndi yabwino koma yufunika kuti khale pamtetete pooneka bwinobwino kuti aliyense adzidziwadi kuti uyo ndi uyo amene akusankhidwa ndipo iyi ndi momwe tinayiyerekezera koma tiyamike kuti aperekaso chithunzithunzi kuti kunoku sizikuchitika momwe muneneramo kuti zimene okhalira monga tinanenera kuti timagwira ntchito ndi makhanso ndi anthu ena ifeyo tichita follow up and komadera oti mwina sizinachitika bwinobwino ndikuti tiyena kuziwunikanso kuti zilongosokewo. Icho chikulu chimene chikufunika nchakuti boma likafikirire kwa munthu amene anayenerera kuti akafikirire osati chifukwa chakuti ndi m'bale wakagona kapena kuti ndi bwezi wakagona koma munthu uyo akhale woyenekerezeka potengera ndi ndondomeko imene boma lalipereka kuti munthu ayipindule. Nde tiyamikire kuzomba tiyamikire kunchewu tiyamikire Kurumpi chifukwa iwo ndi amene akuyimira maboma ena ifeyonso tiyikapogiya ina yopemphaso anzathu kuti atifufuzire bwinobwino atiwunikire bwinobwino tisanayambe programu iyi kuti tione kuti zayenda bwanji. Leonard Chimwaza mwamva amene alankhulira Malawi komanso tina kumayambiriro kuja munapanga rezi nkhani ya feteleza ndi zina zotero mutha kulankhulapo zotani pomba nkota potseka zonse? Leonard Chimwaza mutemva Leonard Chimwaza zikuoneka ngati atitaya Innocent mene afotokozerera akagona komanso mene ayankhulira Malawi mwina mawu ako omaliza kuzokhala otani? Ndinene kuti ikuoneka kuti ndi ndondomeko imene ayikapo mtima ayikapo chidwi kuthamangitsa mafailo kuti mwina zilongosoke bwinobwino. Ineyo ndi kamba nkhani ya mbewu icha kuti mwina imene icha adayipanga mwansanga
ndimayang'ana mitengo ya mbewu pakadali pano mwina 10 kgs ikugulidwa up to 138,000 kwacha. Ma 5 kgs ena akugulidwa mwina ma 28,000 kwacha. So anthu ena amanati ya mbewuyo ndiyo chipirapo chofunika kwambiri ndi fertilizer, koma fertilizer ngatanga kumane ndi mbewu yokuti it's not certified zikhoza osachita bwino. So anthu kumuzira mango kasankhula akuti amayisunga kudenga la kitchen kutira fertilizer chochitika osaoneka bwino. So imeneyonso ni nkhani ya mbewu yakwera kwambiri. So mwina atipatsa yankho before the launch. I think ineyo I'm looking forward to that kuti mwina ndondomeko ya chaka chino ikhale ndi phindu lizathe kuloza kuti ya 2025 phindu la FSIP ndi ili. Chabwino akagona mawano omaliza ntchito ikuoneka kuti idakalipo mmene mwafotokozeramo kuti fertilizer atakabwera be mdziko muno mmene akulankhulira anthu amene akupindula kwina kuti anthu apindula ochepa tinaona kudeza apa kuti deza yesa anthu 300 ndi zina zotero ndikukhulupirazo kuti report lokhazikika muti pasa sabata yammawa. Koma timafuna tidziwe kuti kodi kubomako mukuchita machawi motani kuti zinthu zonsezi zikonzeke ndipo ndondomeko iyende moyenera. Yes, zikuma kwambiri Leya ndi Innocent kuti munapanga programu iyi kuti Amalawi adziwe kuti programu ikuyenda motani, and ifeso yatithandiziraso kuti tizeso feedback imene alimi akuiona ndi akuonera pakali pano and amike chifukwa cha zimenezi. Ifeyo ndimafuna tatsimikizira alimi kuti unduna wa zamalimidwe sukugona ndipo sukugona mpoyesetsa kuti ti alimi apeze zipangizo zimenezi pa nthawi yache cholinga chenicheni chikapindulire kuti mphamvu zimene agwiritsa ntchito ndi ndalama zimene agwiritsa ntchito zikapindule kuthetsa njala mabanja awo. Pakutero ifeyo tilonjeze chonche kuti tikuyesetsa ndipo tikugwira ntchito yoti Malawi tikatumikire. Pa nkhani ya seed nzoona zimene anakamba Innocent kuti ngati fertilizer tikathira pa mbewu yosokonekera kuti zimene tikuyembekeza kukolola zingakhale zimene tikazipeze. Tikuthokozeni kwambiri mwina tipitirira kutsogoloku nthawi ikuoneka kuti yatithera akagona. Zikomo munso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 4 November 2025. Tikumanenso sabata yammawa lolemba nthawi kamati 5 minutes past 7. Ine ndileya malikano ndi kuyamikeni nonse amene mmamvera komanso amene munatenga nawo gawo mu programu iyi mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzungwanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti akujibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolola ledesi yao deja shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzile diyo kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji